Tsawra ai manu manang ni, ndai hkying ten hta gaw, ndai mega akawng gara hku shau ai nga hpe tsun dan na hku re. Shawng nnan anhte na Play Store hta e sa u. Sa na me e, ndai tam ai shara kaw e, anhte ni gaw mega ngu ya na zawn kayat dat u. Ya mu sai, shawng nnan anhte hpe htawng dun ai gaw, ndai open hte n re ai, install hte wa rai na re. Dai install hpe dip u, dip na me e, install galaw dat jang, ya ndai open kaw e du na ra ai. Ok, ngai home key hte pru sa na. Ya na zawn mega account tinang na phone kaw e lu sai nga jang e, dai hpe e hpaw dat u. Ya gaw anhte ni gaw, ndai kaw e log in ngu ai lachyum gaw account galaw da chyalu ni sha sa na matu re. Anhte ni gaw ya hte nnan galaw na re majaw, ndai create account nga kaw e kahtawk u. Ok, ya ndai shawng na mying, hpang na mying, dai lahkawng hpe ga ga. Shawng na mying gaw Tu Bu, hpang na mying gaw Myu Sa Awng ngu bang dat sai. Ndai email gaw lu ra ai hku re, anhte galaw da ai email langai mi gaw lu ra ai hku re. Dai majaw, ngai gaw ngai galaw da chyalu email bang dat na. Ok, ndai ngai na email re sai. Ya ndai password gaw ndai mega account galaw na matu password nnan hpaw ra ai ga rai nga ai. Ok. Ntsa ndai kaw ka wa hpe nang kaw wa ka ra ai. Tsawra dik ai, tsawra dik ai ngu ngai ka dat sai. Dai ngut sai nga jang e, ndai kaw e aman chit langai mi jaw u. Dai ngut sai nga jang, npu na wa hpe aman chit jaw u. Jaw ngut sai nga jang e, ndai create account nga hpe dip dat sanu. Ndai Bum Tsaw nga, ngai na email account kaw a shi, email sa u nga tsun ai majaw, ndai resend hpe dip u. Ya ndai resend hpe dip ngut sai re majaw, anhte ni home key hte bai gan pru na, pru na me e, ndai Gmail kaw e sa na. Sa jang e, ndai mi jut kaw e bai sa u. Ya shang daw ai gaw ndai, ashe Du Myu Sa Awng, ndai gmail.com hte shang daw rai nga ai. Channel gaw Kachin Technique Channel rai taw. Ya shau da account gaw ndai bumsawkingmi@gmail.com nga ngai dai hte shau da majaw, dai hpe kahtawk u. Dai hpe kahtawk ai. Tinang shau da ai, tinang shang da ai account hte kahtawk sai nga jang she, anhte ni ya ndai mi jut kaw e bai sa jang e, ndai wa bungli galaw gaw ndai Bum Tsaw Hkying Mi nga ndai email wa galaw sai, galaw sai nga jang anhte ni ndai all in about nga kaw dip u. Dip jang e, anhte hpe e hpu gang hkrat dat, gang hkrat dat sai ya, ya ndai email shang daw sai hku re ai dai gaw, mega kaw na me e, anhte hpe email langai mi sa dat sai, dai hpe dip u. Dip sai nga jang e, nang gaw i mu, verify my email nga, dai kaw e kahtawk dat u. Htawk dat sai nga jang e, ndai mega kaw e bai shang. Ok, ya ndai kaw e, ndai email hte shau ai gaw, ndai password hpe dip dat sai nga jang, awng dang na sai hku re. Ya ngai password gaw sai jep sai nga jang, login hpe dip dat u. Ya ngai mega account hpe lu sai hku re. Ya ndai ni gaw dollar hte shata mi gade wa nga ndai la lang ai rai nga. Ya anhte ni gaw free sha lang na rai jang, ndai free kaw e wa lata ra ai hku re. Ndai free kaw gaw shi gade wa jaw da i nga, 50 GB, 50 gig ting free jaw da majaw, dai kaw e anhte ni aging pyi mai lang ai hku re, ndai free kaw kahtawk dat. Dai ngut sai nga jang, ndai kaw gaw skip dip dat u. Dan jang, ndai set up mega hpe dip sanu. Ndai allow accept nga hpe bai dip u. Allow time bai dip u. Ndai hpe bai dip u. Ndai hpe bai dip u. Bai dip u. Matut na dip hkrai dip mu au. Dan jang, okay kaw dip sanu. Dai yaw, ngai na mega account mying gaw Tu Bu Myu Sa Awng lu masai hku re. Ndai mega account gaw hpaw hte pung ai i nga yang e, memory gig hte wa pung ai hku re. Ya gaw mega account lu masai, mega account lu masai nga jang he, mega account hte e masha ni link hkrat da ai ni anhte download mai galaw na hku re. Ya ngai home key hte e pru sa na. Ya ngai YouTube kaw na download langai mi galaw dan na. Ok, ndai YouTube hpe wa hpaw u, wa kahtawk sai. Htawk na me e, YouTube kaw e ndai ngai subscribe galaw da ai shara kaw e sa ai, sa na me e, ndai all nga kaw e sa na, ngai gaw, ngai download mayu ai shara gaw, Gara kaw re i nga yang, ok, mu daw ai ndai U Kau Myin nga kaw e wa sa na, ya mu daw ai ndai shawng na kaw e wa sa na. Ok, download link gara kaw nga i nga yang, ndai icon kaw e sa u, dan jang description hkrat wa sai. I mu, ndai Mega hte e download link jaw da ai rai nga ai. Ngai ndai hpe e kahtawk dat sa na. Dai nai hku rai sai nga jang e, ndai open in Mega app nga kaw wa sa na, ok bai tip na. Ndai save to device nga kaw e dip na, dai kaw e kahtawk sai. Matut nna nang kaw bai wa kahtawk na, matut nna e ndai yes kaw e bai sa dip na, download gaw automatic galaw mat wa sai, dai hpe gara kaw mu ai i nga yang, nang kaw e yu ga, nang kaw e mu mada ai hku re, lai hkrak jang hkrak ai hku law wa na ra ai. Download galaw ai hpring sai nga jang, ngai home key hte pru sai, file manager kaw e ngai shang ai, Mega nga folder kaw e bai shang ai, dai kaw na folder hpe bai hpaw jang, ndai ngai download galaw da ai file lu sai hku re. Matut nna me e, home key hte pru nna me ndai Mega hpe bai hpaw na, hpaw dat sai. Ok, ya nalak gaw datbung hte video shalun ai ladat hpe e matut na hku re. Tinang gara hpe shalun na nga hpe shawng sawn u, lu sawn sai nga jang, ndai plus icon kaw e sa na, sa jang, box hkrat wa sai, ndai from device nga kaw e wa kahtawk na, ndai from device nga hpe ahtawk dat sai nga jang, anhte na camera roll kaw e shang ma wa sai, datbung ni, video ni hpe nang kaw e wa mu na ra ai. Ndai kaw e ya gaw ngai datbung hpe shalun tan na re ai majaw, myit ra datbung langai mi hpe e ya na zawn lata dat sai. Automatic shi ndai Mega kaw e internet hte e shalun taw sai hku re, dai hpe nang kaw e wa mu ai hku re, ya shalun taw nga ai nga hpe nang kaw e mu mada ai. Ndai shara kaw e yu ga nga yang mung, anhte hpe e shi gaw ndai Mega hta e shalun taw nga ai nga hpe mu hkra, ndai kaw na me htawng madun taw ai. Facebook kaw shalun ai zawn sha re, jahkring mi la ra ai hku re, jahkring mi nga hte gaw upload ai ngut masai. Ok, ya nga yang e, ngai shalun ai datbung lu masai hku re, Mega hta e ya na zawn mu ai. Matut nna me anhte ni video hpe ndai hku mai shalun ai hku re, ndai camera upload nga gaw, Mega kaw rawng ai datbung ni n re ai, ndai camera roll anhte na phone kaw bang da ai hta rai nga ai, kaja wa Mega kaw shalun ai datbung gaw ya shalun dat ai ndai wa rai nga ai.